ta tow e. Ravguangc rui dincloumei tei ntingtow e. Kum bam khwan sini, Ravguangc pang guang khang twmei hei, maansei guay rui na chulou thaylou bam sini laalou makmei, gaymei zaeng khou rui na, Ravguangc kalung kunlou khang, ramh gay tui thei kamei rui kasiamh makmei maansei na ta, kapam zay guang khang twna, nsai hei aniu khang gaanv riu tii guang the. Meic gayna ta, gaymei zingbangc. Gaymei zingbangc. Ai zay ti mak na zay ti mak ni, na zay ta tuang e. Kum bam sini zay makmei mpeyna nai the. Gay hak ti mak na ni. Ok, gay the. Meic guayna ta, neihlana bammei lun howlou piang khou thuanc ku e. Kumna reyliangmei khou kaipouc Ravguangc daina thuanc kumei tuang the. Kumna kaneimei khou aniu phuamling khou naina bammei asei kamung tuang committee guay, meic guayna hu khou thay mak sini, katitna khwan sini, Ravguangc tuang latkaeng hei guang khwan ti tuang ngai khou hei share sw cham khang nuhlou mak khang ta daina thuanc kumei tuang the. Kumna guangna bam gaymei, meic guayna tini thuanc ku e twmei hei kumna saloumei tuang the. Meic guayna tuang ravsuai paan khou rui na asei hei Christmas riak ta sak tangmei guang khwan ti ngai hei aniu ngai towna bammei tuang the. Gaanvsaekc rui na thu, tingkum akhat tuang ngai ngai bam tuang the. Tingkum hei bai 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 the tiki thu aniu observe sw guangmei pupouc nunc khou rui na, Lungmei wanmei rui na hei khou, guang rapmei khou rui na taanc thaumei ganv khou hei, Lungmeimei guay rui na takaimei tuang tingkummei hei zu the twmei lungc khou aniu takaimei bammei tuang the. Meic guayna gay thu ta tow bam pla e twna ning e, riak ta sak hei. Heikumna, kum bam sini asei aniu riak ta sak takmei khou hei, meic guayna John rui na aniu khou dincloumei tuang lam tei katitna sini, asei aniu observe sw bammei, ngai nchamna bammei, Jisu Khrista zanc khou kaduaina bammei hei tabui khang cho twmei tuang lam khou aniu katitna khou si kumna kathay ncham puni. Mei hu khou tei kumna ai kumna salou ni the. BC ta kummei ganv khou Jisu Khrista puanclou makmei ganv khou, aniu guay sw guangmei hei mpeyna kha, Ravguangc rui na maansei na ta nduakloumei, zayloumei hei mpeyna kha guang kan e tiki, meic ganv khatna rui sini, puat akhatna rui sini, aniu guay tuang paap tei kuaklou lana, Jisu rui rap mak ge thei, baihmei rui na aniu guay tuang paap kuaklouna, Ravguangc pam lou guang dat khang twmei hei mak ge. Kum tipui zaeng kamei hei niam keyna, mi hei ai rui kung liang, gay liang, kasiamhloumei pang khou, kathiu ringhmei thiu tiiloumei maansei na ta ti hei, ai laa dat mak ge, thanuh mak ge twmei tuang khou, kamei na kasiamhloumei tuang akhat the twmei hei kumna salou ni the. Mi tuang ganv khou tei maansei nunc guay na kumna kakhat e. Ai rui kakhatloumei hei, ntau lwnlung le na zauc pi ganv khou, Jisu guang makmei hu thangc le, lungcna bam gaymei kaguay hei, Ravguangc rui saloumei sw de, tiki taanv makmei akhat, taanv de tiki laalou makmei akhat. Heikumna, kadat dat kadaeng daengna, ntau aniu hu khou, mi suk kai bam sini, sa bammei khwan ta sw e. Lungning khou kakhan pi ganv khou thay e. Heikumna aniu tat guangmei hei, tatna bam sini, mbaanv pumc swna thu ringcna tat bam tipui zaeng khou rui na, bumaengh luan khou zauc key tat pi ganv khou, zing bam tipui zaeng khou rui na, Ravguangc kamei hei aniu ta nzianlang tipui zaeng khou rui na, gat riu tii guang tuang e twmei hei, heikumna aniu introduction khou ta salou ni e. Aniu Christmas taw guang pat pi ngai khou hei, aniu ta kumna chamdanvna bam cho twmei aniu tat guang kanmei preacher kanei khang kumna sw the. Kathiak, kathiak tei kumna mathang, mathang, mathang sa kailou kan the. Decoration na how ai the. Mi khang rui, aniu, adi, tingmik guna kaphian kan bo. Decoration khang. Youth nunc, leaders nunc, puipu nunc, alau nunc, mei hei guay guangna bammei kaguay hei. Mi how gay nuh khang asei hei, aniu guang dungclou lana zauc pi ganv khou, how gay nuh khang, mbaanv chwn khou zaucloumei khou, o, how gay ding the, twna sa nuh khang, kasiam pat khang, asa daw aniu kaphian kan bo. Lungning guna kaphian kan e, khwang ganv kaina kaphian kan e, tingmik mana kaphian kan e, siandui kaina kaphian kan e. Mi tei thu, zauc guang pi ganv khou, mpaeng khou how gay khang na de twmei kumna salou ni e. Mi hei ni aniu mpaeng khou how gay khang sw mak ge tei nuh ti makna ni swna bammei tuang the. Ai mi tei sw riu na sa mak ge, kummei sa tiki thu, mi hei hei kumna aniu tana bam e. Christmas mei hei nuh e tw thei, light rui, light rui, gaymei rui, rui ti khang twmei hei maansei lungning khou padik. Kaikhunc kathuic khou mei phik phik phikmei hei mak e thei nuh mak khe. Ganv riu rui na tilianlou mak e thei nuh mak khe twna mpeyna kha aniu kasiamna bam e. Chamdana ni taanc kaina taw hei kumna taanc chuina dalou bam bam the. Naimei makai rui na gayrau kasiam palou bam the, mak makai rui na khat thaenglou bam the. Katuang katuang ngammei tuang thiak ta hei kumna kasiamna bam e. Mei na ra bammei aniu zauc kai pi ganv khou, mei khang rui na aniu guang puan pi ngai rui na neihla neihlana lu lat hei sa suanmei rui na, khungai guang bammei hu khou, mathang, mathang, mathang lu rui, lat rui, kumna samei rui, lu kingmei rui, suanmei rui, samei rui, lu mpatmei rui, mpeyna kha kumna hu duan swna aniu khou kai guang the. Mei na ra bammei ataw zauc kai pi ganv khou thu, asei aniu khang ganv riu tei guang the twmei John 1:5 gut bammei hu khou tei, Jisu tandiu guangmei hei tabui zaeng rui cho tw thei, tabui sw twna Ravguangc rui na Jisu Khrista ta thiak mi tuang mbaanv kandih khou diu guang tuang tw thei, kamei maansei nunc ta kamei nunc ta nzian tabui zaeng rui na, Ravguangc kamei rui aniu ta nzian tabui zaeng rui na, maansei lwnlung ting guat na tii guangmei tuang e. Kumpui zaeng rui na sei hei zingmei khou kamei hei galou the twmei tei aniu how the. Heikummei na aniu zauc zauc khou, aniu hu khou louna bammei hei kandih khou neihlamei nai diu. Neihlamei nai nimei hei mi tuang theme khou aniu sei kum hei neihla the. Kum bam sini, tabui tuang thiak khou aniu neihlamei hei neihla nina cho twna zauc kai pi ganv khou aniu khou ganv riu tei mak ge tw thei, neihla pat nimei hei neihla diu twna amei hialna bammei hei aniu how the. Nang aniu khou kiu naina bam cho, makna bam cho twmei reyliangmei khou aniu pri gut makmei hu question sw khou, meic ram rana than zauc khou, ai neihla nimei hei, akhou hei ganv riu khou nai bam chang tha twmei hei, arana, nang ra, nang rana kakhat khou, than khou twmei salou ni the. Mi zaeng khou na ai mi tuang theme khou ta kai lak khe. Na khou hei topic bang tu kumna gut khou sw khou, tau aniu guay hu khou lu ni suan sui na suanlou kan e, nang pam khou guang khang zaylou o twmei ni kumna aniu suan sui na suanlou e. Pri ta kumna khalou ni tuang the, hei tini pri akhat the. Kumna Bible pamei kaina rui ni pa sui na palou kan the. Gatmei tuang lam khou mpeyna nai e, tiki gayna ai kumna pa lak khe, palou kummei twna kumna biu kani sw puni, tiki nai e ta aniu how kani sw puni. Matau khou, ganv riu tei guang the twmei tuang lam khou aniu katitna khwan si zauc kai puni, zauc kai makmei hu khou kum tan nei khou. Thuanc ku e ringmei Ravguangc, nang rui na mi tuang mbaanv kandih khou maansei na kati hei nang lun luina damclou e. Damcloumei khou tei nang tuang thiu ringmei tei laalouna Poubauhmei Ravguangc, nang lun luina kasiamhlouna mi tuang mbaanv kandih khou lung khang mission tiilouna aniu ta damcloumei khou hei, nang khou rui duna ta kummei zaeng rui na, nang khou guangna khang Ravguangc, Tabui ta rui tei kagay puni cho twmei, nang tuang nzianmei tei kazauhna niam keylouna asei hei, nang na ata nang rui diu guangloumei zaeng rui, Poubauh Ravguangc, aniu sei kaduaina bam e. Nang zanc khou kaduaimei tuang kaba tei aniu thayna, aniu kaduak ngam khang, ntau hei sa pat ni khou nang na khou pumtan tiilou. Nkinglouna bammei guay khou ni nang tuang Bumaengh ta rui kasuklouna, mi tuang khwang ganv suaihiam khwang ganv di swlouna aniu ta pat ngam khang, suaihiamlou khang, nkhavlou khang nang khou silou e. Amen. Ngai the, meic guay ni la ni ning e, asei hei ngai ni le ge tiki, zat ganv tu ti makna, zipnimei ganv tu ti makna asei khou rak suina rak nei ta ning e. Zat ganv tulou e tu the, kana khat tu the, kalan ta sin zi bam the ne. Zauc tiki, lu swan tan tan ta sin zi bam khou, kamei tabui lu swan zauc mei thay khou lak e. Ma ai zaucna bammei tuang e, maansei hei ai kumna zauc pi ganv khou thow guang bo, guang mak bo twmei, zauc pi ganv khou maansei guang mak khe. Kum bam sini taw hei ne, meic kai meic kai khang Ravguangc ta thuanc ku khang twna, asei hei tu suina tuloumei Ravguangc tuang provision, Ravguangc rui na tiiloumei, tak tu kaimei, kaikhut rui ngam ngammei tuang thiak khou, asei 26 khou hei meic guayna rui na, mi tuang bam khou suang lana tu kariu mak sini, kaikhut khou naimei gay gay gaymei tuai tuaimei tuang thiak khou, item sini kazat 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 kasiamhlou lana tuna guang kan the twna ning the. Nang sa kai khou tuaimei, pum gaymei ganv tuna ni guang the twna ning the. Taw hei, ganvnui panu hei thu pum gaymei ganv the twna kumna sak the. Khazan ganv e tu the tu gaymei ganv twna kumna sakmei tuang the. Mataw thu aniu ta gu khang sw khou, aniu Jisu Khrista tuang guang puanloumei tuang pri hei tingkeimei ganv khou mathangc mathangc swna speaker kanei rui na sa kei kamei ganv khou tei, kau baanchara rui na lauziu gaengmei nunc khou gaengna tat bammei ganv khou, sa guangmei lat tei, lat ti guangmei tei, ping riu twmei hei kala nipui mei ta sa kei kum e. Kalam thu microphone lou rap pi ganv khou han khit han khit han khit kanmei thu ping riu hei tw rui na meicpui guay ta samei tuang the. Tiki lauziu gaengmei nunc tatna bam khou tei, kau baanchara rui na kau kaimei tei, ping riu twna kau kai e twmei tei aniu sw the. Mi tei kau kaimei hei thow khang cho aniu sei zauc zauc khou, mei, mi tuang latkaeng tei asei nganvna nang aniu guay ta kauna bam e twmei hei meic guayna khou salou ni e. Kalam kiu thu, asei aniu mi tuang kandih khou lungmei hei, lung gayna lungmei mpeyna khang naimei tuang the. Lung gaymei ni lung gay de, lungsina bammei guay ni kalung gayna bam de, naimei guay ni kalung gayna bam e twmei hei aniu thay e. Mei nunc khang tei asei kau baanchara nunc rui na lauziu gaengmei nunc khou sa kan kum, nang aniu ni asei hei ping riu twmei tuang latkaeng hei kum kauna bam e twmei salou nimei tuang e. Nang lungdaihna bam e ti tei lungdaih riu. Ravguangc Jisu Khrista hei aniu khang guang puanlouna asei hei aniu na lan bam e twmei tei kumna salou nimei tuang the. Mei na rap makmei, thow kummei mi tuang mei kandih khou lungcna karana swna lungcna bammei nai e. Kaikhunc swna lungcna bam sini, ningmei guang chang makmei naina lungcna bammei nai the. Hei ni rap makmei lungning batna mpeyna khang rui rana bammei nai e. Hei kaguayna khang tei asei hei kau baanchara rui na ping riu twmei tuang latkaeng hei aniu ta kauna bammei tuang the. Mi zaeng na sei, Ravguangc ta laaloumei nunc guay thu, nang lung alung khou gaanv riu tei nai the twmei nunc guay khou thu, asei hei aniu guay khou neihlana bam khang kage nai e twmei tei kumna saloumei tuang the. Nang daeng adaeng khou zi bam e tw thei katang lou o. Mei ni rap makmei, thow kummei ai, mei saeng kani e, mei saeng kani e twna thay makna, tanloumei bam zi thay makna mpeyna khang tei bammei ni nai e twmei tei kumna sa e. Mi tuang mei kandih khou thow kummei thu ai rui tatna bammei saeng hei sum the. Kandih khou lungc bammei ta khou hei, ai ta nimei, sa nimei, swan nimei kaguay hei, tan gu ni the twna tan bammei. Mi tw ni mbai kandih khou gaengmei puni the twmei. Bumaengh khou ring puni, atuang bumaengh hei neihlana bam e twmei thay makna tan bammei mpeyna nai e tw kumna sa e. Mi khang tei, mi nunc khang tei asei hei, kauh baanchara kumna sa e, ping riu. Kalam thu, Jisu Khrista hei pualouna bam the, nangniw ping dat ri tho. Thow khang pualou tuang cho, tw thei, nang aniu guaymei kaguayna khang pualoumei tuang the, twmei kumna salou nimei tuang the. Heikumna lau thuan, kani kumna sa twna, asei, Ravguangc tuang kaipat, Christmas gift na sa kan e. Kumna ai rui salou nimei hei Ravguangc tuang kaipat. Katina kumna, kau kru ngamna salou kan the, asei ha. Ravguangc tuang kaipat hei thu, nang aniu guay, tamei nung na sini. Kabam akhat khou tana, phu bam tine, kabam akhat khou tana, taanc bam tine, mi tuang kaipat hei, nang laa nina phuna tat bam sini, nang panty nai sai na tuang mi tuang kaipat hei thu thang zak ni tuang e. Aniu kage naimei kaipat hei, aniu phu bam si phu taw ngam lak nimei mi tuang mbai kandih khou. Tiki Ravguangc tuang kaipat hei thu hei kumna, chiuna kha, asei nganv kumna naina bam e twmei ta aniu how the. Tamei sw twna nang aniu guay tingkum hei zu, hei san, Christmas guang pan pi ngai hei aniu tai guang the, ngai guang the, tiki asei nganv aniu tatna bammei tuang lwnlung kalak khatna, BC ganv khou tana bammei tuang ganv, maansei nunc guay tuang kheiliak ta kumna aniu tatna bam hei aniu nchumh puni dai twmei aniu rana than khou. Mi kummei zaeng asei hei ganv riu guang the, meic kaguayna khang twmei hei John rui na hei kumna aniu khou saloumei tuang the. Ganv riu kiu nang khou, akhou naina bam kha. Asei nganv hei Ravguangc tuang zauzian, zauzian tuang zuk nimei tho. Nang rui tat nimei, sa nimei, swan nimei, taanc nimei, ramh kaguayna mbaanv rui kahawmei pat guay, ningmei kaguay taanna bam sini, asei nganv nang aniu guay theihmei, sumei, ryanramei, tingsaengzaeng ryanramei bam khou ariu mak bam tuang e twmei kumna salou ni e. Zauzian rui na aniu guay tuang panty ta ti ha, ngana ta phey rui kasiatlou kumna, kaduak suina kaduaklou kumna, aniu guay ta ti ha, Ravguangc tuang zauzian rui na nsei nganv ha, aniu guay ta kaduaklouna bammei kum tuang e twmei salou nimei tuang e. Mi kum bam twna, nang mbaanv tuang swn na khou tat bam sini, nang khang danger ariu mak tuang e. Nang ai, abumaengc ring puni ni, nang bumaengc ring puni ni twmei thay mak tatna bam sini, ramh sw rap nuh makna, aniu gayna ariu dat, ariu dat, ariu datna bammei hei, Ravguangc tuang zauzian rui na duamlouna bammei zaeng rui na, Ravguangc tuang zauzian duamloumei twmei kiu, kana, aniu khang Jisu Khrista ndiu guangloumei, ganv riu aniu khou tiiloumei tei the. Mi tei nang aniu guay thay sini, laalou makna bammei nunc guay khang asei nganv nang aniu guay tei hei kumna, tii ningtow kaluai dat, kaluai datna, riak ta sat nganv aniu panty hei, aniu observe sw bammei hei riak ta sat nganv sw bam mak kan the. Mi nganv sini nang aniu guay tabui tuang thiak khou tabui tuang kheiliak khou lungcna bam cho twmei nang aniu guay kalai pa khang kage nai the. Kamei hei, Jisu Khrista aniu khou guangmei twmei hei, aniu guay tuang lungmei tuang kheiliak khou, latsa tuang kheiliak khou, tumei tuang kheiliak khou, zanmei tuang kheiliak khou tei, tii kalailou khang guang tu rap mak ge, Jisu Khrista guangmei hei. Tiki, kamei guangmei thu, aniu guay tuang kanlou khang guangmei tuang the. Zingmei khou bammei nunc tuang tei, gaanvmei khou zay patlou khang kamei guangmei tuang e. Mi na ra bammei, kalai pat ngam makna bammei nunc guay tei, zingmei khou na, luplouna bammei nunc guay tei, gaanvmei khou, tii kalai patlou khang, kamei guangmei tuang e. Mi hei nang aniu guay thay khang kage nai the. Kumpui zaeng rui na thow kummei, lungning rui na na bammei nunc khang, kamei hei nchuzatmei bam na e, twna ganv aniu guay sana swanna tatna bammei tei, mi tei thow khang cho tw e thei, kalungning ryanrana bammei nunc guay khang, ramh sw thui latna bammei nunc guay khang, katuang panty katuang bumaengc lam khou thay makna bammei nunc guay khang ta nchuzatmei bam na e twmei kumna guangmei tuang the. Hei ni rap kummei, thow kummei, kamei guangmei hei hei the twna thay si sing bammei. O, Jisu Khrista kamei guangmei hei akhang guangmei tuang the, apa zaeng rui guang puanlouna, theilouna, ringcthau dat khang guangmei tuang e twmei. Aniu guay rui na, laa sam malouna aniu kumna ningna bammei hei, mi hei tu guang tak makmei confuse khou lukmei tuang panty e tw kumna salou ni e. Tiki mi kummei nunc guay ta kamei guangmei tuang the. Mi kiu tabui cho tei, Wonderful Counsellor. Mei hei, ramh sw thui lakmei confusion mpeyna kha naina bammei nunc guay khang hei kumna guangmei tuang e. Counselling. Kamei guangmei ganv khou tabui khang akhang guangmei tuang cho tei, nang rana, arana, kakhat teina, o, twmei laatow sakmei tuang, bumaengh ringhmei tuang, lungning ta akhan panam khang kamei guangmei tuang the. Mei na rap kummei, ngam ri rimeipu twna nang aniu guay kalum e, kaw e, sa e, mi hei thow khang cho tw tei, nsuanna bammei nunc khang, ramh sw thui lakna bammei nunc guay khang, bumaengh khou tei kaluan thau ngam makna kazaeng sina bammei nunc guay khang, kumna kamei hei ngam ri rimeipu e twmei hei kumna aniu khang gat riu sw guangloumei tuang the. Mei tang na aniu zauc kei bi ganv khou, tingsaengzaeng kaipouc, tingsaengzaeng pu e twmei hei nang aniu guay sw the. Mi hei thow khang cho, kabam kazi thay makna karingh bam lam thay makna bammei nunc guay khang tei guang tho. Mi khou hei tingsaengzaeng kaipouc, tingsaengzaeng pu sw nimei kiu nai the. Asei hei nang aniu khang kauna bammei tuang the. Zauc bammei ganv khou nang aniu guay hei ntaw lwnlung khou lungc ganv khou, naimei rui nai hian ni the. Sinmei rui sin hian ni the. Kage naimei khou zu kahawmei rui hian gu the. Heikumna lungc bammei sa khou nang aniu guay khang gat riu ti kiu aniu khang guang ngam ni tu e twmei kumna salou nimei tuang e. Mata aniu khang scripture pa suina palou kan e. John 3 tuang 19 khou tei Nicodemus khou kumna samei tuang latkaeng tu the. Karingh bam lam thay makmei nunc khang saloumei tuang pat bam, mei khou ta kumna kai puni the Nicodemus, tang pri puza pei tu the. Kumna sei hei nang aniu guay khang, Nicodemus kumna nang aniu guay lungc bam di hei, riak kachat tang kathay twna nang aniu guay sei hei ngai bam the. Neihla khou, kandih khou neihlamei nai diu. Lu swanna, sana kachat tang khou neihla the. Nang bumaengc, abumaengc kiu neihla chap khou kachatna bam dai twmei hei nang aniu guay than khang kage nai e. Nicodemus tuang pri tei nang aniu guay thay the. Heikumna taw mathanc khou, asei bam patpui ngai khou aniu guay ta kaw kaguayloumei khou tabui khang cho tw the. Lauziu gaanhmei nunc guayna sw the. Jisu Khrista hei puanclou the. Gaanv riu kiu kailou bam the. Mi tuang mei kani khou twmei sw pui ganv khou kaniw guay sw the. Kaniw guay lwm the. Lwm pui zaeng khou rui na, kaniw guay hei Jisu Khrista ta kiu zauc ni the twna, ning, kaniw guay na, heikumna tat kanmei ta aniu how the, ri guay ta kumna sam kai khou. Aniu guay khang gaanv riu kiu guang the. Samei ganv khou, aniu guay ta kaw kaduailoumei khou asei hei, riak tachat tangmei, aniu guay tuang paap zaeng rui na guang puanclouna, maansei nunc luina guang lungcloumei tuang ngai hei riak tachat tangmei the. Mi khou kiu aniu kaduai lana, nang ram ngai kiu tabui tuang thiak khou ngai na bam cho twmei hei Ravguangc rui na nang aniu guay ta kaw kaduailoumei tuang the. Mi khou kiu, nang aniu guay tabui tuang sian nai tatna bam bo. Sian nui simei nunc guay rui na, sian nui simei khou ta nanglouna, ai tabui thiak khou tat bam bo, Ravguangc rui pi chwnmei khou tei aniu tat bam dai twmei hei ningtow dat khou the. Mbaanv chwn khou pianmei khou ta tat the. Na nunc guay, sa kai dat ganv khou ni, latpiumei hei mak khe. Puipu nunc, na nunc ta, Ravguangc tuang latkaeng khou gaymei tuang latkaeng, asei kaduai lana bammei tuang kaba hei dinclou thaymei puipu nunc mak the. Kalam tu nang aniu guay khou ganv riu tiki guang bam the twna riak kasat tangna sa guangmei khou sini, nang aniu guay laalou ti makmei khou, asei hei nang aniu khou ganv riu ti guang the. Twmei hei, meic guayna kumna salou nimei tuang e. Aniu guay ta kaw kaduailoumei khou, nang lwmmei twmei tha, tat nina the. Hei biak bam puni, hei biak bam puni. Thei hu zauc lana nang aniu guay ganv riu kiu guang the twmei ta thu, o, mi hei thow khang cho twmei, akhang the twmei tei kakhan kena nang laalou lana, aniu guay mi tuang bam katu kiu pakna, akhang e twmei tei nang aniu guay pak khang kage nai e twmei kumna salou ni e. Asei, lauziu gaenghmei nunc guay rui na, chu pi ganv khou lwmna, pakna zauc tana, kaniw ngana ta howna, neihla ta kan e twmei ta nang aniu guay sw e. Aniu guay khou, how guang kaduailouna, mi tuang kaba tei thay makna, handat handatna bammei hei, nkinglou kinglou lana nang aniu guay laalou makna kumna, kai ta kumna aniu tat ri guang the. Heikumhmei zaeng rui sei hei nang aniu guay, aniu guay ta mi tuang guang pat nai khou, kawloumei thu, guang tho, guangna zauc tho, kata kiu guangna zauc tho. Jisu Khrista, ganv riu ta kiu guangna zauc tho. Guangna zauc lana kamei ta kiu kalum tho twmei tuang the. Aniu guangna kalum suina kalum khang kage nai the. Kalum ta kalum ta bam ding the tiki, tat kamei ganv khou, ai kumna salou ni the, aniu taw ni alau de tiki khou, Sunday school khou kuna, tingkum ru, ru tei tingkum kanmei ganv khou, aniu ru khou taw bammei guay rui na kumna Christmas guang pi ganv mpeyna khang ta nung, luai kaimei tingmik ta la ni mak kena, kapmei rui padik ni bam ta aniu how e alau bam sini. Christmas guay kan the twmei Christmas guaymei lu ta swan thau pi ganv khou meic khatna sini kap bammei mak kan tuang e. Nzianmei rui padik kaganv kaganv thei layna, nang aniu guay, kata kiu kalum ni sa, kata kiu zauc ni sa, kata kiu thuan ni sa, thuan e tui the, nang aniu guay kap ni puni, kalat sa ni puni, swan ni puni, kalum ni puni, aniu bumaengh khang nang aniu kakhan puni the. Mei ni na kummei kata laalou puni, kata laalou tang e ti thu akhou rui na, Jisu Khrista ganv riu guangmei tuang riu di khou, nang khou rui, akhou rui, meic guayna khou rui tiganv pat raumei tuang mbaanv kandih khou tu kumna sa e. Asei hei meic mpeyna kumna sana bam e. Aniu Christianmei na ra bammei, Hindu, Muslims, kabam kathuina khou mi tuang season pat rei tu kha, lai rui kabam tui khou daina bam e. Mi tei nang aniu khang chaeng tiimei tuang the ta kumna salou ni. Aniu khang Ravguangc na chaeng tiilou e. Tiiloumei tei kiu nang aniu guay tei gut thay mak ge tui kha, nang Ravguangc tuang riu tu tii thay mak ge, nang khou Ravguangc tuang riu mak kan e ta kumna salou ni e. Kaniw Christmas tuang lam thay ni twna, Christmas nai e twmei kaniw ni dana bammei tuang e. Mi khou tei nang aniu guay, aniu ni kaganv lana aniu mata khat sini gut nuh khang cho, Ravguangc tuang riu kiu phungcna aniu gut nuh khang cho twmei kumna salou ni e. Aniu guay ni kumna taruan ni, taruan guangmei ganv khou hei, Muslims kaniw guay thu kalummei ganv ni kalum suina kalum de. Hindumei ni kalum suina kalum de. Zauc guangmei ganv khou aniu guay thu tabui swna cho thay mak ge. Kaniw le compare swmei ganv khou thu, Kaniw kalum ni bam de ringcsuangmei tuang Ravguangc ta ram mak ge tiki. Kalummei thei, kaniw thu lungning kachakna kalum e. Aniu kalummei ganv khou lungning gutna kalumna bam the, tiiloumei Ravguangc khou lungning gutna kalum e twmei khou nang aniu guay khou suai makna Ravguangc tuang riu phungc gay bam puni twmei ta kumna salou ni e. Kasaeng tiilouna bammei khou tei, nang aniu guay ta thow kulou e tw tha, suai makna mei twn ta nang aniu guay kabam daihna phang ni twna salou nimei tuang the. Thowkumhmei, Muslim sw bam kaniw, Hindu sw bam kaniw, aniu tuang Bible hei, mi tuang book hei, panimei si peyna nai e. South India bammei ganv khou, atuang Bible kha, kumna tiilou kan e, Muslimmei twna pui. Nangniw tuang Bible khou pani e. Samei kumna tiilou kan tuang e. Heikumna, aniu rana ra kumna, baihmei ra ta chulouna bam si tau aniu lwmlou mak ge tiki, nangniw tuang Bible thuk kiu, thay tak mak sini, pazau khou la ni e twmei hei kumna swna bammei tuang e. Kummei tu ta sei hei aniu khang Ravguangc ruina tingkum riak tachat ngai tang khang, riak chanei ngai tangmei, riak charuk, riak dei, riak gu, ru sui hei chu ngai tawmei hei, Ravguangc tuang riu kaimei ta kiu nang khou tawlou khang, nang aniu guay kage nai the. John ruina samei khou tei, akhat tuang pangu aniu khang scripture reader na pa suina palou bam the. Ai pa ta lak the. Mi khou ta tabui sw kan bo. Ravguangc khou zaucmei ganv khou, Ravguangc khou thu nang khou zing hak na naina bammei, thui hak, thui mak hak na naina bammei kaguayna ta ti khou kakhang khat ta se ram hamh mak ge tw kumna sa e. Nang khou kham namna nai bammei kaguay tei Ravguangc khou guangmei ganv khou ram akhat na sini ram mak ge twna kumna sa e. Nang tuang paap tei ani dai bam sini Ravguangc khang khou mi tei chiuna de twna kumna sa e. Mei ni ram bammei, nang tuang panty khou, mei na kha, kaza, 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 bai na bai na khou temptation azuh guang bam nuh e, mei nzat biak mei kahei chumei guay guangmei ganv khou, Ravguangc khou kamei nang ta thuaklou khang chiuna de ta kumna sa e. Mi zaeng rui na nang aniu guay hei, asei gaanvriu aniu khou kailoumei thei layna, gaanvriu tiki aniu phungcna tat patmei maansei sw khou twna kumna salou ni e. Gaanvriu tiki phungcna aniu tat patmei sw khou. Mi kiu aniu zauc khou, ai baih khou sa gay lak khe tiki kumna shepherd, lauziu gaeng khou ta kumna, gay na kumna salou lana kai kani de. Ntaw hei na aniu guay zauc kaimei ganv khou, lauziu gaengmei nunc, kaniw Jisu Khrista puanloumei bam, gaanvriu naimei bam khou tei zayloumei tw rui na, gaanvsuangna tw rui zayloumei ta tat na tat lana, guang khou, nangniw ni tat lana kalum lana khou ni guang salou o twna samei ganv khou tei, kaniw han guang na cho, han guang na mak ge. Kaniw guay, mei tuang guang, Herod daeng guang han dat mak ge. Tiki, kaniw guay neihla na, baihmei thangc tat kaimei ta, Ravguangc na Jisu Khrista puanloumei tei, gaanvriu ganv kamei gaanvriu howmei ta, kaniw howloumei ganv khou, neihla na thuanc kuna, Ravguangc hym thuanc na kaniw baihmei thangc ley ta kan e twmei ta nang aniu sw e. Heikummei twmei ta thu sei hei, lauziu gaengmei ni rui nganvna kaniw tat lana, guang rui na samei tuang bangc khou tei tat mak ge twmei thei, suai nimei tuang azuh nai bam sini, Ravguangc rui na chwnmei khou tei tat ni de ta kaniw guay hei baih thangc gaymei saeng khou, nchumhmei saeng khou, gaanhmei saeng khou tei tat kan e. Mi kumhmei na nang aniu guay ni asei hei chulou lana, nang aniu guay khou rimlou lana, aniu simei saeng kiu tat ta muai, zingmei saeng kiu tat ta muai, tat ta muai na bam khwan cho? Aniu mei tei kum mak khang asei hei, tingkum pum, Jisu Khrista asei hei puanlou bam the twna sa muai, sa ta muai, sa ta muai na bammei hei puanlou guay the tiki, nang aniu guay hei ningtow kaluai dat dat datna, Taanna bammei hei, nang aniu guay na, taanc keyna bam sini, ngai keyna bam sini, nking keyna bam sini, katuang pary rana bam sini, tingkum kum. Laalou makpui zaeng rui na Ravguangc rui na katuang zauzian padikmei paan khou tw rui na, nang aniu khang zauzian ganv the. Mi khou hei nang laalou mak nuh mak ge, nang thu amei de. Nang thu gaymei khou bam nimei maansei de. Zing khou bam nimei maansei ra mak ge twna nang aniu guay ta tii ningtow luai dat dat na bammei tuang the. Nang aniu gaymei riu khou bammei nunc hei, ganv riu ki tabui cho twmei kabah thei thanna lou ke nai e. Asei swlouna athuan pat re ti tha, gaymei khou lungcloumei na nunc guay na thu, zingmei khou tat ni tw ra mak ge. Zingmei khou tei tat gut sini, gaymei rui na liamlou ni twna kumna sa e. Mi tei nang aniu guay thayna asei hei, Khristianmei akhat swna, nang aniu guay kalai pat mak ge twmei tha. Ravguangc rui tii guangmei thu, nang aniu guay tuang panty tii kalailou khang, nang aniu guay ta ti hei zingmei khou rui gaymei khou zay patlou khang e twmei hei, asei tii guangmei tuang e. Mi zaeng rui nang aniu guay kaluai dat dat tana bammei taanv guay sw riu twmei sw mak khang e. Taanv riu twna samei taanv mak khang the. Sa riu twna samei sa mak khang the. Tiki, aniu Ravguangc tuang latkaeng swlou lana thay ti makmei thu asei hei, mi tuang ravkai thu aniu guay rui kasiamhloumei ravkai e twmei nang aniu guay thay de. Tiki Ravguangc rui na kasiamhloumei ravkai thu, nang ai tei hei Ravguangc rui kasiamhloumei ravkai ling kiu the twmei nang aniu thay mak khou rui na, mi tuang asei gana bammei kumna Ravguangc rui na nang aniu khang ganv riu ti kaimei ta ti hei nang aniu gay mak ngam mak bam tuang e. Sei ganv riu nang aniu khou tiiloumei hei gay mak ngam mak bammei tuang the. Meic zaeng khou na sei hei nang aniu guay swnmei khou, mbaanv tuang swn khou aniu guay na tatmei zaeng khou na, mi guay na ta ti hei, ai kumna ta ni tan mak the. Tiki thu, meic guay na khou salou nimei hei, latsa khou puni de, lusuan khou puni de, rap kaguay na khou hei, kaikhunc khou nganvna, chwn cham latsammei peyna khou bammei hei, mei rui dit khou nang aniu khou guang tang cham mak ge twmei kumna salou nimei tuang the. Luk riak khou, latsa lusuan khou, nang aniu guay khou ganv riu tu nai chak e twmei tha, suai mana kalai bam ni the. Aniu guay tuang kheiliak rui thay pat puni de. Latsa rui thay pat puni, tuzang rui thay pat puni. Tiki nang aniu guay, asei leaders akhat swna ram mak ge twmei tha, kapi akhat swna, nsumhmei khou tei aniu tatna bam dai. Aniu kahawmei khou tei gayna tatna bammei peyna leaders nai the. Kaikhunc kapi nunc nai the. Ai kahawmei tei guang tangmei tei nuh mak ge twna pakna bammei nunc peyna naimei zaeng khou na, Jisu Khrista asei guang puanloumei tuang chei khou kaba ta thay mak bammei tuang the. Ravguangc rui na samei thu, nang khang kage naimei tei nai o. Nang kahawmei guay thu, asei how dat kahaw dat mei, neih khat pat dat kahaw dat mei, thei bam sai kahaw bam puni de, kahawmei puat thu. Naimei rui, nai gay hei hei ni the. Heikum guang kani de. Kumna nang aniu guay tei asei hei, ganv riu ki phungcdauh pat khang, nang aniu guay tuzangmei, samei, suanmei, tatmei, ruaimei kaguay hei, ai hei nthanmei ravkai e twmei ningtow makmei nunc guay rui na kaluai dat na dat kana bammei tuang e twmei sei kumna kanmei ni salou nimei tuang e. Mei ta rui dinmei thu nang aniu guay nac nunc ta, tamei nunc na sini, ganv riu khou zaylou bammei puipu ram ge twmei kumna salou nimei tuang e. Asei tabui sw ta nang aniu alau guay ta ti hei, nsumhmei khou zaylou ni e ti tei thu, aniu khou rui kalai tat nung na thu, aniu nac nunc ta sa bam tina aniu guang ta ngam mak khe. Mi zaeng rui aniu kalai patna, Ravguangc tuang zauzian lungc khou tei, kamei rui nzianna Jisu Khrista thau tei lamei tuang guardrail tei ke aniu khou nai lana, aniu nac nunc ta ne, katuang khou guardmei tuang zaeng khou kiu zaylouna asei hei, meic guayna Ravguangc tuang guang puanloumei, Ravguangc tuang riu, meic guayna khou naimei tei sw khang, asei meic guayna guangna bam gaymei khou kumna salou nimei tuang the. Tat kamei ganv khou kumna nang aniu guay lungc dat mak khang twmei hei Ravguangc ruina Jisu Khrista ta ti hei guardrail swna thau guangloumei khou hei, ai ni, akai kaikhutmei guay ni, leader sw bam puni, pastor sw bam puni, deacon sw bam puni, ram gay tui thei, kaikhut bam puipu sw bam puni, ai alau na de ta bam sini, asei khou rui, ataw khou rui, Ravguangc tuang gaymei guardrail, Ravguangc tuang zauzian naina bammei dat khou kiu ai ni, Ravguangc mei na ling kiu swna, Ravguangc tuang guardrail kiu gaylik ta khang ai ni karam ni de twmei hei meic guayna kumna kakhat bam khou, na kumna salou nimei tuang the. Kumna luai kei ni khou Ravguangc khou aniu guay tuang pum hei meic ra meic rana silou khou, Ravguangc ai hei nthanmei ravkai e. Ai kakhatna bammei hei nchumh dai. Ai sana bammei hei nchumh dai. Ai tuna bammei hei nchumh dai. Ai sana bammei, ai zangna bammei, tana bammei kaguay hei nchumh dai. Ravguangc rui nuhlou mak ge twmei hei latmei e twmei tei ai asei khou ruina kalai pat ni ding e twmei tuang lungning khou tei kum meic guayna kumna khat khou, meic guayna rui rim bam kanei ti khat, kumna guayney lou e ti khat ni tuang duimei tuang pray tha luailoumei sw puni. Meic guayna Ravguangc khou kumna meic ra meic ra kumna khat bam o, pan swna thu, ai rui kumna guayneylou puni the. Meic khang meic khang meic ra meic ra meic lung khou tei, Ravguangc ai hei akumhmei tuang condition khou bam cho twmei ta meic kumna meic guayna kumna huayney khou, meic guayna kumna huay tei kumna ai huayneylou puni. Kum khou, Ringhpouc, ngam rui rimei kaipouc Nazarethmeipu Jisu, nang tuang guardrail tei guang the kum bam sini, aniu mbaanv kandih khou lungcmei mbaanv pum mbaanv chwn swna lungc tipi zaeng khou, nang tuang guardrail ta ti hei nang aniu guay laalou bam mak khe. Thay e, how e, sw e, kummei cho laalou mak ge, taanc patlou mak ge. Tiki asei nang ruina aniu khang ti ningtow luailoumei hei Poubauhmei Ravguangc gay nthan kumei tuang e. Aniu meic guayna rui sana bammei hei Ravguangc nang rui salou nimei tuang latkaeng sana bam cho twmei karam kaw hei kakhat bammei Ravguangc. Apum hei nthanmei tuang ravkai e twmei Ravguangc, nang ta thay bammei peyna kanei ni bam the. Asei kara karana nang khou, makupna kakhatna nang khou liu keyna bammei khou hei Ravguangc nang pumtan tiilou o. Ai taanc bammei kaguay hei nthanmei ravkai rui taanmei tuang thiak ram mak ge twmei kaguay tei, ntau, asei kahak rui guang Ravguangc, laatanglouna, karaihmei tuang panty khou, ringcsuangmei tuang panty khou nang rui kahawmei tuang tiiloumei tuang taanv duan taanc kan ni khang, azuh naina bammei tuang taanv duan guay tei taanc thuy ngam khang, nzianmei asei mi tuang phuamling khou naina bammei puipu leaders meic kaguayna nthiam tha kaguayna tei khou sinloumei tuang the. Aniu mi kalai patna, nang tuang guardrail kiu laatowna asei hei, tingsaengzaeng ringcsuangna lungc nimei tuang kandih khou lungc ngam khang, nang tuang ringhmei tuang riu kiu meic katuina khou aniu dinc ngam khang, nang tuang ningting gaymei tei tiilouna, suaihiamlouna Bumaengh Nthanmei lam guaylou diu khang, ntau khatni tingsaengzaeng ringcna bammei Ravguangc Nazarethmeipu Jisu Khrista nai khou, mi guay hei aniu tuang pumdu kaguay hei rik tei pat swna nsiloumei tuang the. Nazarethmeipu Jisu Khrista zanc khou rui. Amen. Meic guayna ta thuanc khou the, sa kaimei ganv khou, sw silou tuang nai khou ne tw thei ni, Ravguangc nai kuaklouna meic guayna laa thaulou tuang la tei nai khou ne tw thei, laa thaulouna Ravguangc tuang riu tu ga ti sw khou tw salou tuang the, thuanc khou the.